¿Cómo están mis queridos amigos? Estamos en un nuevo video. Esta vez vamos a dejar de lado un momento el Poppy Playtime y vamos a jugar este juego que todos están jugando, el My Boys So. Así que sin más preámbulos, vamos al lío. Bueno, aquí estamos con el juego, estamos a ver con Lucy. ¡Wow! Este es el zoológico que voy a cuidar desde hoy. Pensé que era una selva, pero hasta en el nombre lo dice, ¿no? Zoológico, soy bobo. So Boys. Pero tengo que hacer lo mismo, yo mismo los sonidos de los animales. Eso es un poco raro. Pero suena algo divertido. A ver, yo ya he visto el... Ya ubico el juego, ya sé cómo es la cosa. Así que empecemos a ver. Aquí está. Ingresa el nombre del animal. Se va a llamar... Joaquín. A ver, grabamos. Atentos. No post-quack. No post-quack. A ver. No post-quack. No post-quack. Ahí, este estaba bien. No post-quack. No post-quack. Ah, ven, ahí está, ahí está. ¿Qué diablos estoy haciendo con mi vida? Y... No. ¿Cómo se mueve? Ah, ya se mueve. No post-quack. No post-quack. No post-quack. No post-quack. Ay, que me da dinero cada vez que dice no post-quack. No post-quack. No post-quack. Soy muy idiota, ¿saben? A ver. Ya, tengo para otro. No post-quack. 30. ¿Qué es esto? Una oveja. Se va a llamar Ovejuyu. Be. Be. A ver, otra vez. Be. Be. Ya. Be. ¿Qué diablos estoy haciendo? A ver, ¿lo puedo jalar? No post-quack. No post-quack. No post-quack. No post-quack. Ya, sigamos. A ver, ya. Tenemos 320 monedas. No post-quack. No post-quack. ¿Qué es esto? A ver, es 5 monedas cada 5 segundos. Esto, como no se caen de estos acantilados. Las cabras. Las cabras, las cabras. Este se va a llamar Cabrera. ¿Cómo hacen las cabras? ¡Ah! ¿Cómo hacen las cabras? ¿Lo dejamos así? Lo voy a dejar así. Post-quack. No post-quack. ¿Cabras? No post-quack. No post-quack. ¿Cabras? Dios mío, esto va a ser un desastre. ¡Un gatito! Ah, pensé que era un gato. Es un zorro. Se va a llamar... Cinderella. ¡Oh, rayos! Es como cuando le dicen al zorro en Dora la Exploradora: al zorro no te lo lleves, zorro no te lo lleves. ¡Oh, rayos! ¡Oh, rayos! A ver. ¡Oh, rayos! ¡Oh, rayos! ¿Cómo hacen las cabras? ¡Oh, rayos! Este es muy... No post-quack. ¡Oh, rayos! No post-quack. No post-quack. ¡Oh, rayos! Este juego es muy estúpido. Este juego es muy estúpido. ¿Qué es esto? Hace un frío tremendo aquí, entonces ¿por qué el smoking? A un pingüino. ¿Qué hacemos a los pingüinos? Se va a llamar Patricio. Mamá, ¿puedo volar? Mentira, soy un pingüino. Mamá, ¿puedo volar? Mentira, soy un pingüino. ¡Ah! Que tiene su lado. Todos los animales emiten sonidos de gato, de rana, de reno, de pato. Bueno. ¡Oh, rayo! Se va a llamar este...
Raúl. Oye, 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 oye. Oye, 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 oye. Dios mío. Mamá, ¿puedo volar? Mentira, soy un pingüino. Ok, vamos bien. Depredador máximo del Ártico tomando una cola en su lugar. Ah, el oso polar. El oso polar va a ser... Coca se va a llamar, porque es de Coca-Cola. Una coca es muy rica. A ver. Oh, una coca es rica. No, a ver. Oh, una coca es rica. Comprar Coca-Cola, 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 Coca-Cola. Comprar Coca-Cola, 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 Coca-Cola. Compra Coca-Cola, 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 Coca-Cola. Compra Coca-Cola, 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 Coca-Cola. Puedo volar. Vamos a continuar. Me he servido un matecito por lo de mi garganta. Así que sigamos. A ver. Tenemos mucha plata. Vamos a hacerlo todo de golpe. Niños dejan crecer boom y de repente quedan desempleados. Rodulfo. Mi nariz es roja por la magia, no por la droga. ¡Ah! Mi nariz es roja por la magia, no por la droga. ¡Ah! Mi nariz es roja por la magia, no por... Ya. Ok. Ese. Ya. Loro. Normalito. Se llamaba Poli. Poli. Poli quiere una galleta. Poli quiere una galleta. ¡Ah! Poli quiere una galleta. Poli quiere una galleta. Ya, miren. Uno normal. ¿Qué es? Esto es una cigüeña. De ñandú. De flamenco. Soy idiota. Flanco. Quería decir algo y se me ha ido. Mire pajarito, soy pajarito. Mire pajarito, soy pajarito. Mire pajarito, soy pajarito. Mire pajarito, soy pajarito. La puedo regrabar si hay alguno que pienso que puede ser mejor. Ah, miren, ya nos falta dinero, Noche y día intercambiados y lo toman muy en serio. Ah, el búho. El búho se va a llamar búho, como el búho de Winnie Pooh. Y va a decir: bienvenido a los 100 acres. Ja, ja, ja. Es que un búho impone respeto, así que, a ver. Bienvenido a los 100 acres. Ja. Bienvenido al bosque de los 100 acres. Bienvenido al bosque de los 100 acres. Me acuerdo que es de Winnie Pooh eso. Ahí está, tenemos ya el águila. El águila va a ser el poderoso águila. Ay. Calva se va a llamar. Va a ser... ¡Cocó! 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 Va a ser... ¡Cocó! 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 Es un águila, pero con complejos de gallina. ¡Cocó! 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 ¡Quiero una galleta! Eso va a ser un desastre al finalizar. Ya está escuchando. No post-quack. No post-quack. ¡Oh, rayos! Compra Coca-Cola, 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 Coca-Cola. No por la droga. Mamá, ¿puedo volar? Pajarito, mire, pajarito, soy pajarito. Bienvenido al bosque. Pajarito, mire, pajarito, soy pajarito. Ya tenemos para desbloquear. Esto creo que es un león. Un león. Alex se va a llamar. Rar, rar, rar. A ver. Rar, rar, rar. A ver. Rar, rar, rar. Está bien, pero se escucha un... A ver. Rar, rar, rar. Rar, rar, rar.
un poco... El rey de la selva como que no impone mucha imponencia, ¿no? En la tundra, en la selva. Ok, creo que nos falta para el rinoceronte. Esperamos un ratito. Al rinoceronte, ¿qué le podemos hacer? Se va a llamar Rino. Sí. En honor a Rino de los Transformers Beer Machines. Rino, así. Ay. Rino. ¿Qué he hecho? Me he equivocado, ¿qué he puesto? A ver. Rino, soy un rino. Este va a ser el peor video del mundo, Dios. Vamos con el elefante, efelante. Efelante. Está normal por el momento todo. Un hipopótamo. Un hipopótamo lo vemos y solo pensamos en moto. Moto. Iba a decir. Me gustan grandes. Me gustan gordas. Me gustan grandes. Me gustan gordas. Perfecto. Así de simple. Uy, ¿y esto? Me gustan grandes. Me gustan gordas. Uy, lo he escuchado raro, ¿eh? Ah, eso es un oso. No. Es que le envié a mi amigo Kion. Le pregunté, ¿cómo crees que hace un rinoceronte? Y eso es lo que me mandó. Grabamos. 1, 2, 3. A ver, otra vez. Ya el rino ya está. El oso. Al oso le quería poner el de Winnie Pooh. Pero le voy a poner, como amo Five Nights at Freddy's, voy a poner ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Lo voy a volver a grabar para intentar que todo entre. Ho, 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 ho. Y con la boca todavía es espectacular. Tenemos para desbloquear al tigretón. Este se va a llamar tigretón. Vamos a ver. ¡Oh, rayos! No, pues, al oso lo voy a llevar allá arriba. Porque está muy solo. ¡Oh, rayos! No, pues, ¡oh, rayos! No, pues, aquí. ¡Oh, rayos! Bienvenido al bosque de los cielos. ¡Quiero una galleta! ¡Poli, quiero una galleta! Bienvenido al bosque de los ¡Poli, quiero cielos. una galleta! ¡Poli, quiero una galleta! Esto va a ser un... Esto va a ser un caos, en serio. Mira el pajarito, soy pajarito. Mira el pajarito, soy pajarito. El mejor es el rino. Mira el pajarito, soy pajarito. Es lo mejor. Me gusta. Soy pajarito. El rino. Mira el pajarito, soy pajarito. Me gustan gordas. Es que no se escucha mucho. Mira el pajarito, mira. Escuchen esto. Ya tenemos para el tigretón, creo. A ver. Sí, ya tenemos al tigretón. Otra tiene cara de imbécil, ¿en serio? Le vamos a poner este. Soy un tigretón. Tiene cara de imbécil. Soy un tigretón. A ver, mira un tigre, qué bonito. ¿Cómo hacen los tigres? Soy un tigretón. Ay, soy un tigretón. Me voy a ir al infierno. ¡Rayos! Vamos a ver a los de invierno. Mira, soy un pingüino. Mamá, ¿puedo volar? Compra Coca-Cola.
El mejor es ese. El pingüino. Mamá, ¿puedo volar? El pingüino no me convence mucho, ¿eh? Si se me ocurre algo, lo voy a cambiar. A ver. Sigamos, ya podemos desbloquear. Ah, ¿eso qué es? Golpeándose en el pecho así, por lo que debe estar molestando. Ah, un gorila. El gorila se va a llamar Giancarlo. Y va a decir: como tú, quiero ser como tú. Como tú, quiero ser como tú. ¿Ya? ¿Se puede mejorar? Sí. Pero vamos a ver. Como tú, quiero ser como tú. Soy un tigre tonto. Rayos. Es que tiene cara de imbécil, en serio. Esperamos, a ver. No podemos hacer nada mientras esperamos, es lo malo. Miren, solo nos falta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 nos falta para desbloquear. A ver. No post-quack. ¡Oh, rayos! Bienvenido al bosque de los 100 acres. Es que el búho tiene que ser así, tiene que ¡Oh, ser rayos! respetuoso. Colina tigre de rayos. Ay, ay, ya no se alcanza ya. Uy, ya se está empezando a distorsionar todo. Ah, no, nos falta un poco más. Lo escucho desde lejos al gorila, espectacular. ¡Panda! Oh. ¿Vieron eso? Eso es ser bárbaro. Así de simple. ¿Vieron eso? Eso es ser bárbaro. Así, ¿ven? Ya está. ¿Vieron eso? Eso es ser bárbaro. A ver. Eso es ser bárbaro. Como tú. Quiero ser como tú. ¡Oh, rayos! ¿Vieron eso? Eso es ser bárbaro. Quiero ver. No, a ver. Quiero ver. Tú di, ¿vieron eso? Bárbaro. A ver. Quiero que lo diga primero esto y luego él. Por favor. ¿Vieron eso? Eso es ser bárbaro. No, es que hubiera sido chistoso que lo diga. Oh. Y el otro. ¿Vieron eso? ¿Vieron eso? Eso es el perezoso. Tiene forma de perezoso, tan lento que hasta el tiempo parece ir en cámara lenta. ¿Ven? Perezoso. Miren, ya vamos a desbloquearlo. Esperamos. Ahí está. Su cara del perezoso es espectacular. Se llama Flash. Nick. Lo voy a regrabar al zorro y voy a poner... No, Cinderella se va a quedar. No, se va a llamar... ¿Cómo se llama? Soy imbécil, acabo de decir el nombre y me olvido Nick. Ahora va a decir... Flash, mi Rapidash. Flash, mi Rapidash. ¿Sí? Flash, mi Rapidash. Flash, mi Rapidash. ¿Ya? Eso es ser bárbaro. Flash, mi rápida. ¿Cuánto falta? ¿Esperamos? Miren, aquí está el perro. Para el perro quiero hacer algo. Creo que ya podemos, a ver. Ahí está. Ribbit. Ahora vamos a hacer el sonido de una rana normal. Ribbit. En honor a Amazing Digital Circuit. Ribbit. ¡Jack! No, a ver, otra vez. Ribbit. ¡Jack! Ribbit. ¡Ya! Es tan inocente la rana. Miren. Ribbit. ¡Ya! Y de la nada que te grita. Ya tenemos el audio para el hámster, ¿eh? Cuando salga el hámster ya tenemos cuál es. El hámster es este. ¿Cómo se llama este? Cachetón es el hámster. ¿Cuánto falta? 8. Vamos a ver nuestra Flash, mi rápida. ¿Vieron eso? Eso es ser bárbaro. No puedo Flash, mi rápida. ¿Vieron eso? Eso es ser bárbaro. Flash, mi rápida. Ya. ¿Vieron eso? No entiendo nada. Me gustan gordos. Mire, pajarito, soy pajarito. Me gustan grandes. Me gustan. El mejor es el león. ¡Oye! Nadie es roja por la magia, no por otra cosa. Ya, esta es la mejor. Mi nariz es roja por la magia, no por la droga. Compra Coca-Cola. Mi nariz es roja. Bienvenido al bosque. Poli quiere una galleta. Bienvenido al bosque. Poli quiere una galleta.
Ya, sigamos. Ya tenemos para Poli, quiero una desbloquear al galleta. otro. Al perro. Del perro vamos a esperar un ratito, ¿ya? Vamos con el gato. Ah, mira, hablando de gato. ¿Y el gato? ¿Qué pasó? Ahí está. Se va a llamar Mía. Como mi gatita. Mía la gata. Miau, miau. ¡Miau! Miau, miau. ¡Miau! Guau, no hay cerdo, debería haber cerdo así. Soy un cerdo decente. Ahí está el conejo. Hostia, tiene cara muy tierna el conejo. ¿Se va a llamar? Se va a llamar Jack. Hola. Te voy a matar. Hola. Te voy a matar. Droga por la magia, no con la droga. Te voy a matar. Así, o sea, tiene una cara tan tierna que eso es lo que diría. Coca-Cola, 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 Coca-Cola. Oye, Con la droga. Compra Coca-Cola, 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 Coca-Cola. Como tú. ¿Vieron eso? Eso es ser bárbaro. O sea, aquí. ¿Vieron eso? Eso es ser bárbaro. Flash y rápido. La cara de la tipa es, por favor, mátenme. Ese es el mejor. A ver, lo voy a regrabar. Si me pasa otro mejor, pues. Mira. Ese se va a llamar Kion. A ver, me está pasando otro. Vamos a ver si ese está mejor que este. Ese es. Este está bien, ya está. Ah, ya nos alcanza para comprar Flash, Flash, mi rápida. a la tortuga. Luis. Puta, tiene cara de idiota igual, es espectacular. ¿Ya pues? Luis. Mira el pajarito, soy pajarito. Cucu, cucu, cucu. Hostia, el pájaro. Mira el pajarito, soy pajarito. Cucu, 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 cucu. Me gustan grandes. Mira el pajarito, soy pajarito. Cucu, cucu, cucu. Lo que más me hace reír es el león y el guión. Nos faltan 1, 2, 3, 4, 5. Nos faltan 5. Caballo, vaca, el hámster y el caracol y el perro, obvio, que estoy esperando a que me manden un audio del perro. Ahí, llegamos a 10.000. Ya saben, vemos un caballo y es automático que se llame Juan. ¿Has visto mi cama? Tengo la cama más cara del mundo. ¿Has visto mi cama? Tengo la cama más cara del mundo. Se mira su diente. Es Juan. ¿Has visto mi cama? Tengo la cama más cara del mundo. Eso es ser bárbaro. ¿Has visto mi cama? Flash, mi rápida. ¿Vieron eso? Eso es ser bárbaro. Flash, mi rápida. ¿Vieron eso? Eso es ser... Dios, al final todo... Ni... ¿Se escucha? Le puedo comprar esto y que todos digan cuac, cuac. Miren, va a ser un caos total. Cuac, no post cuac, no post cuac, no post cuac, no post cuac, no post. ¿Vieron eso? Eso es ser bárbaro. El po ahí. Vaca. Vamos a hacer con la vaca. Ahí está, vaca. Vamos a hacer lo más estúpido que se me ha ocurrido ahorita. Dios, ¿por qué todos tienen cara de estúpidos? Se va a llamar vaco. Ve. ¿Cómo hace la vaca, niños? Ve. La vaca hace ve. Ya, la más cara del mundo. ¿Vieron? Ahí está. Ardilla, toca ardilla. Como tú. Quiero ser ¿Vieron eso? Eso es ser bárbaro. ¿Vieron eso? Eso es ser bárbaro. ¿Vieron eso? Eso es ser bárbaro. ¿Quién has dicho? Oye, haremos un juego donde la gente tiene que ponerle el sonido a los animales.
¿Quién ha sido el genio que ha hecho eso? Pregunta seria, no hate. Ese es el bárbaro. Rápida. Ya. Quiero ser como tú. Ojo. Hostia. Oye, ¿y si los traigo a todos? ¿Ahorras? No, pues, hostia. Soy un tigre tonto. El último, Juan. ¿Has visto mi cama? Tengo la cama. Ay, Dios mío, qué dolor de cabeza. Oh. Ardilla, ¿qué digo? Hámster. Hola, yo soy Rhino. Hola, yo soy Rhino. Bueno, Una galleta. Poli quiere una galleta. a ver, vamos. ¿Has visto mi cama? Hola, Bienvenido al bosque de Poli quiere Ciela. una galleta. ¿Has visto mi cama? Rápida. O sea, sería muy chistoso que se pueda subir de volumen. yo soy Rhino. Flash, mi rápida. Ay, no, ¿Vieron eso? Ese es ser bárbaro. tigre tonto. Ya. ¿Has visto mi cama? Y el último, el caracol, hasta que me envíe un audio del perrito. Ramón. No post quack, no post quack. Ribbit. ¿Has visto mi cama? No post quack, más cara no del mundo. Soy un tigre tonto. Y solo falta el perro, pero el que no me... Licenciado. Perrito. Ya tenemos audio para el perro. Pues nada. A la víbora de la mar, ¿Quién está hablando? a la víbora de la mar, ¿Quién está? a la víbora de la mar, ¿Quién está? Ahí está, ahora sí. No Tengo post la quack, cama más cara del no post mundo. quack. Ahora, ¿qué hacemos? A ver, ahora. Vamos a comprar esas cosas para ver cómo diablos. Mi nariz es roja por la magia, no por la droga. Por la magia, no por la droga. Mi nariz es roja por la magia, no por la droga. Mi nariz es roja por la magia, no por la droga. Mi nariz es roja por la magia, no por la droga. Mi nariz es roja por la magia, no por la droga. Mi nariz es roja por la magia, no por la droga. Los voy a traer a todos aquí. Qué caos, Dios. Dios, ¿qué es eso? Y ahora vamos a escuchar a todos en su estado natural. Y chicos, así terminamos el video. Este video. Escuchando este hermoso y glorioso sonido. No se olviden de ver los otros videitos, Poppy Playtime y Pony Island. Y pues, no sé, si quieren que juegue así un juego raro o un juego random así, pues nada, ¿no? Nos vemos, se me cuidan, los quiero mucho. Hasta la siguiente, soy Antonio Cordero el Mapache.
y nos despedimos con este hermoso sonido.